Ayo mengenal hewan di kebun binatang. Harimau. Harimau memiliki kaki 4, berwarna loreng, dan suka makan daging. Gajah. Gajah berkaki 4, memiliki 1 belalai dan juga taring. Gajah suka makan rumput, dedaunan, buah-buahan. Jerapah. Jerapah berkaki 4, memiliki leher yang tinggi, dan jerapah suka makan pohon akasia. Singa. Singa hewan berkaki 4, mempunyai taring yang tajam. Singa pemakan daging. Rusa. Rusa hewan berkaki 4. Rusa suka sekali makan rumput. Selain rumput, rusa juga suka makan umbi-umbian seperti wortel, kacang panjang, dan jagung. Biawak. Biawak memakan beragam jenis makanan, mulai dari serangga, ketam, berbagai jenis kodok, ikan, reptilia kecil, serta mamalia kecil seperti tikus dan cururut. Ular. Ular tidak memiliki kaki. Ular memangsa berbagai jenis hewan yang lebih kecil dari tubuhnya. Orang hutan. Orang hutan merupakan hewan berbulu. Orang hutan menyukai buah-buahan sebagai makanan harian. Badak. Badak memiliki 4 kaki. Badak memakan rumput. Badak suka tinggal di daerah berbukit yang dekat dengan air. Buaya. Buaya dapat hidup di air dan di darat. Buaya memakan serangga, ikan, krustasea, dan mamalia